sich. Ja, ja. Das E brava Agnoni. Tjetër këtu ke mua. Tjetër. E no Agnoni, ja. Dy brava. Ku mbonato? Këtu, këtu. Ja ju që pancirin. E brava, e noka. Tjetër, tjetër. Wenn du hier gewinnst, geht's zurück an die Front. Verlierst du, ist dein Kampf vorbei. Schalte sie aus oder nimm das. Nada, que tú si quieres, no vaya a ser ya. Bravo, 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 bravo. Che vendi uno e fai male, piacere. E non è buono qua. C'era, c'era. E brava, tre. Bravo. È buono qua, sto. Io un bel gosto. Qui brava qua, qui brava. Ti brava. Mi hanno preparato a meno. Inoka, Inoka. Inoka. Ja, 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 ja. Questi siete in green. Mi hanno brava. Oh, i capizona. Erda, erda, tu roplet, ce pupac, tu rop, ce pupac? Oh, bum, tu ce pupac? Da nimic din gure din gulag gesteckt, ich kennst um eine chance wieder eingesetzt zu werden. Ce pupac, erda? E veta nota, bravo. Trei, bravo, ume. E nou, canioni. Erda, tu rop. E eu sou guia. Erda. Ia, băi, băi. Shima, bravo. Shima, bravo. Ti muoi tu?
8 bre, dhe posta. Në një tjetra më kuaj. E nuk ka një tjetri. Vojnë, vojnë të tjera. Në gugre, dhe shalim. Ata jo të tjera. Kur i van? E brave? Ja. Ma fa gëndale ve i këtëdira e tjetër të. E në tjetër i këtë. Je, pa, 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 pa. Bish, me bish. Kake mu, fati. Ja jem bra, pa te kesh po jo. O, me me nga s'ka. Me njëri s'ka. Je, brava. Hajme njo ka. Preshi kit. Hajde se vetë pa. Ajo, fati. Ajo, fati. Meri fancirat. Ajo ekipa! Down unit! Down unit! Unit ra! Cirti mbrapa, cirti mbrapa! E brava! Ti kik të njo është, ti kik. Ka njës. Ka të bje? Ja! Jo, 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 jo. Brapa, të odrin brapa, të. Ti brava, të prejke në të bje. Sa? Ku ishte mur? Ja, brenda. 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 Njoni afër.
Po do një kërë, do një. Sa shmo gëtë të pasë. Ti pesë një tre shpulla, që pari të shofish. Ha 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 ha